Ie, rydyn ni'n wlad o feirdd. Gwlad o gantorion ac enwogion, medden nhw. Ond mae'n debyg bod Cymru hefyd yn wlad o gynhyrchwyr ffilmiau. A Chymru ifanc sy'n hawlio'r sylw yng ngwobre into ffilm 2024. Cyfle creadigol i bobl ifanc rhwng 5 ac 19 oed i greu ffilmiau ar yr hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Ac mae cynhyrchwyr ifanc o bob cwr o Gymru di llwyddo ennill lle ar y restr fer. 5 ohonyn nhw, i fod yn union. Fel Gwennan, sydd wedi creu ffilm am beryglon am ddyfodol y blaned a newid hinsawdd. Ac mae chynhyrchiad wedi noddi gan neb llai na Studios Walt Disney. Fi'n poeni lot am y byd fel mae e heddi. Creu cymeriadau allan o clai i pawb yn y teulu. A tynnu lluniau nhw mewn llefydd gwahanol rownd y tŷ. A wedyn roedd rhaid animeiddio y cygau a manylion yn y cefndir yn defnyddio animeiddio 2D. Parchu y daear a ddim trin yn wael, oherwydd mae da anifeiliaid teimladau hefyd, am falle bod nhw'n grac neu drist neu ofnus bod amgylchedd yn newydd a maen nhw'n colli tai. Rhyw arall sydd ar y restr fer yw Ysgol Bro Denefwr. Mae ffilm 2 wedi noddi gan Paramount Pictures. Mae'n byth yn siarad Cymraeg. A hithe yn ei 10fed blwyddyn, fe fydd y gwobre yn cael ei cynnal mewn digwyddiad mawreddog ar Leicester Square yn Llundain. Cyfle i droedio'r carped coch felly, a sicrhau lle Cymru ar lwyfan y byd ffilmiau.